Ҫуралнӑ ял хӑйӗнчен уйӑрасшӑн мар, ҫавӑнпа хамӑр пурнӑҫа ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма шутларӑмӑр, теҫҫӗ Вӑрнар районӗнче пурӑнакан Лукинсем. 9 ҫул каялла кил хуҫи ӗҫе пуҫӑнакан фермерсене хавхалантаракан гранта илнӗ. Унччен маларах вара кил картинче мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетнӗ. Вӗсем патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Пӗрремӗш пушмак пуру пачӗҫ те, вот ҫавӑнтан веҫ пуҫланса кайрӗ ӗнтӗ. Качча кайсан пушмак пуру парсан. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑш пушмак пуру парать те, вот лайӑх япала вӑл. Вот пушмак пурран пӗр ӗне, ик ӗне, виҫ ӗне ҫавӑн пекех пуҫланса кайрӗ. Выльӑх йышланнӑ май килти витесем тӑвӑрланнӑ. Кил хуҫи те ялан ют ҫӗрте ӗҫлеме май килменнине ӑнланса илнӗ. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн пӑртак Мускавсенче ҫӳрекелерӗмӗр. Стройкӑсенче машинӑпа ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ, таварсем турттарнӑ ӗҫре. Кайран атьсене курӑнмастпӑр. Вара килте ҫын пек каяс темерӗм урӑх. 2013-мӗш ҫулта начинающий фермер программӑпа грант илтӗмӗр. Вӑл грант укҫипе темҫе пуҫ выльӑх, техника трактор МТС 82 илтӗмӗр ӗнтӗ, косилка. И пӗчӗккӗн ӗҫлесе карӑмӑр ҫын пек. Малтан килте ӗҫлерӗмӗр. Килте вырӑнӗ ҫитмест. Вара кунталла ҫак фермӑна куҫрӑмӑр ӗнтӗ, калаҫрӑмӑр та. Договор куплю патараши турӑмӑр та, илтӗмӗр те. Ӗҫлесе пыратпӑр пек. Ҫӗрӗсем ҫителӗклех. Майӗпен аталанса выльӑх пуҫне ҫитмӗле ҫитернӗ. Ӗҫӗ сахал мар, ҫӑмӑл та мар. Алинӑпа Алексей Лукинсен виҫӗ ывӑл. Асли канмалли кунсенче хуларан килсех тӑрать, вӑтаммипе кӗҫӗнни те шкул, садик хыҫҫӑн фермӑна васкаҫҫӗ. Хӗрӳ ӗҫ вӑхӑтӗнче тӑванӗсем пулӑшаҫҫӗ. Хӗл хырӑмӗ аслӑ теҫҫӗ. Ӗне-пӑру шутне кура апатне те нумай янтӑламалла. Выльӑх ӗрчетекенсен хӑйсенех ҫӗр ӗҫӗпе те аппаланмалла. Общий 80 гектар. Ну, пӗр вырӑнта мар ӗнтӗ. Пайӑн-пайӑн унта-кунта пек ҫителӗклех. Уттине те, тырне те ҫапса илетпӗр. Веҫех хамӑрах, аха. Веҫех выльӑх витӗр кӑларатпӑр. Апатне те, тыррине те, ҫӗрулмине те, кӑшманне те, веҫех. Усӑллӑрах. Усӑллӑрах. Тӑван ҫӗр хӑй патнех туртать. Темле йывӑр пулсан та ялтах ӗҫлесе пурӑнас килет тет мӑшӑр. Алина Валерьевнӑн агроном дипломӗ. Алексей Николаевич строителе вӗреннӗ. Пурӑна киле ытти ӗҫе тума та хӑнӑхнӑ. Алексей Николаевич хӑех чуптарать, хӑех мӗн тӑвать, веҫ хӑех ӗҫлет. Ун енчен алли питӗ ҫӑмӑл ун. Техники енӗпе те, выльӑххи енӗпе те, апат мӗн тӑвас енӗпе те эпир пулӑшсан чахтӑраппӑр ачисемпе ӑна. Вот ҫав йывӑр ӗҫре, ҫак ял хуҫалӑх йывӑр ӗҫӗнче ӑна питӗ пӗччен йывӑр ӑна эпир пулӑшатпӑр вара. Картари 70 пуҫ выльӑхран сӑвакан ӗне 28. Нумайӑшӗ пӑрулама хатӗрленет. Кашнине юратса пӑхаҫҫӗ хуҫисем. Хура тӗсли те пур, хура тӗсли ночка тетпӗр. Унта тата хура пулсан чернушка та пур. Зарина та пур, ирпе ҫуралсан. Июньте ҫуралсан ириска тетпӗр, ивушка та пур. Темле те пур. Хальхи вӑхӑтра талӑкне 200 литр сӗт суса илеҫҫӗ. Ҫулла тӑватҫӗре те ҫитернӗ. Чӗртавара фермӑна килсех илсе каяҫҫӗ. Хакӗ те тивӗҫтерет. Саплашӑнатпӑр. Сӗтне паратпӑр та, топлюне илетпӗр, запчастьне илетпӗр. Техникисем ҫӗмӗрмесӗр пулмасть-ха. Вӗсем те ҫӗмӗрлӗҫ. Юсатпӑр хамӑрах. Халӗ вуннӑмӗш класра вӗренекен ывӑлӗ машин-трактор патне туртӑнать. Шкул хыҫҫӑн ятарлӑ пӗлӳ илсе ашшӗ-амӑшӗ патне таврӑнасшӑн вӑл. Сывлӑх пултӑр, ӗҫлесчӗ-ха, теҫҫӗ Лукинсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.